Makanya sing berubah di kampung. Dulu banyak pohonan, banyak sawah, sekarang bisa jadi jalan bagus. Ah. Duh, lali aku rumahnya Mas Jo. Tahu aku dulu sini ada pohon besar nih. Ah, di bawah kali hadap. Ah. Wah, iku wae. Mas Jo. Wih, api iki. Udah apa? Aki-aki jangan mas Pak. Lah Nabi ya, Masya Allah lu kemana buru-buru amat lo? Ya kan gak sabar mau beli baju lebaran. Puasa baru seminggu ya, lu puasa juga jebol melulu lu pan. Biarin bae, yang penting mah lebaran ada. Baju. Iya. La ilaha illallah sih. Iya, Udah, ayo, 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 ayo. Kangen aku sama Mas Zombie. Mudah-mudahan dia sehat walafiat ya Allah. Stop, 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 jom. Lu baju dong gitu. Baik gua dong. Oke, ojo galak-galak lah. Ih, Itu lo juga yang mana? Buat buka puasa kan? Sopo sampean? Udah. tapi ih, Jangan kesurupan nih bocah kagak kenal kita. Waduh. ih gak kenal dia itu. Nggak Wong kenal kota sombong-sombong. Wei. Yopi. Ya, ya, ya. Wei. Waduh, kesurupan dia ya. Udah, kita tinggal bae. pakai aja. Aduh, gimana dong? Ih, Ayo, tinggal pakai aja. Udah, ih, tak dulu, Pak. Hah? Aduh, Jopi juga. udah biarin aja. Palayung gambreng Tapi jaga. Hei Bang Yopi, kemarin kagak puasa ya. Saya ngeliat kemarin di dapur lagi madang. So tahu lo. Eh kemarin saya ngeliat buktinya. Yang bilang siapa ya? Ya, Awas lo. paling bilang emak. Loh, kalau aku dibilang bisa gawat itu. Set malu total gue ini. Aduh, si bocah pakai ngeliat gue madang segala kemarin. Jop, Jop. Tadi lu bukan di sono jalan ketemu gua. Di mana? Di jalan. Iya. Buta le orang tadi. Buset, aduh, Dari depan. sakit nih bocah sakit nih. Tadi bawa jeruk malah. Iya. Bawa tas. Wah, Ih, mirip banget sama Bang Jopi. Iya, ketemu gua di belakang rumah gua tadi, gua mau berangkat ke ngikok dia pasar. kaki nih. Aduh, ini bocah Mirip sakit. banget sama Bang Jopi mukanya. Sakit nih bocah sakit nih. Rambutnya segala ih. Salah ngeliat kali lo. Ih, Aku rumah tuh anak. Undang-undang kagak puasa lo. Enak be lu puasa gua tukangnya. ih. Bohong. Udah jelas. Ayo, ayo, ayo. Sakit pada sakit itu ya kayaknya puasa. Apa bener tadi ya? Si Pia sama bapaknya ngeliat gua. Ah, gua di depan tadi. Belum balik gua. Sama saudara gua si Jono yang dari Surabaya kemari. Si Jono kali ini kemarin nih, main dia nih. Bukan gua itu mah. Tapi gue yakin sih ini si Jono kali ini dari Surabaya nih. Soalnya tadi si Pia sama bapaknya bilang lihat gua. Ah, udah amat dah. Oh, medik kali. Lihat sama si Pia lu bapaknya. Sama kembaran gua. Ah. Weh. Hei. Negara e akeh wong wedok. Wah, api-api. Weh, ayo. Langgam Timur Surabaya. Wah, Pak Jopi, kepriben we. Aku dari rumah. Ayo si Jono. Kunci di pintu. Eh, pintu dikunci we. Ah, janco we, Mas Jopi. Ah, alah. Udah ke rumah tadi. Udah dikunci pintunya. Ya kayak begini John, pemandangannya emang. Keren nih John ya? Hah? Waduh. Oh no, apa itu? Mas Jopi. Waduh, sesepuh ono mah. Enggak lu mandi lo? Enggak samperin lo. Udah mandi aku. Ada John, Jono. Wah, keren lu John. Sendal lu tuh balik kok kayaknya. Lu yang model emang di sono? Yo. Jono. Tapi baju jeruk itu buat apaan? Buat Mas Jopi. Buat gua. Buat Mas Jopi, John. Baik banget lo. John, gua mau burit John ya. Ini lu ke rumah nih kunci nih. Ya. Hah? Kalau ora kunci kan ada dong, dari pintu. Lu ambil buka aja. Ya. Ya. Lu susulin gua dah. Gua burit. Ya wis, ya wis. Kemana ini ya? Ngabuburit. Sepi bener lagi, para ada bocah. Duh. Banyak orang puasa sama godaannya. Satu mau makanan, dua janda. La ilaha illallah. Ampun dah. Ngedek-dek be, awak gua. Gua tahan sama gua lah. Waduh. Maghrib bentar lagi nih. Hah, si bonge. Bonge. Nge, si nge. Sini. Weh, jawab. Iset, kebeneran. Bocah belaga waras manggilin gua. Beneran. Gua ajakin bukber lo. Set, jawab. Dewekan doang lu sini. Iya. Senang romani lu. Ya, begini lah, nge. Antum dari mana? Saya dah lu Jember bener, untam antum, untam antum, mentang-mentang belum puasa. Dih, alah. Begaul sama siapa lu ngomong antum? Lah habis gua harus manggil lu abang nge, bangsat. Samin. Ntar batal puasa gua. Emang puasa lu? Nge. Udah aja mau maghrib nge. Masih jauh, Job. Nge beli gorengan nge, bentar kita buka puasa nge, mana nge? Mau? Mendingan makan sekarang. Bener juga ya. Orang ada yang tahu ini. Ini lu beli lagi. Mau beli? Beli gorengan. Iya, pakai duit dulu ntar gantiin. Ada duit mah. Iya, pakai dulu duit itu. Beneran emang gue nyari teman. Iya, gua tungguin ini ya. Campur nge. Iya. Jangan lupa goreng oncom kesukaan gua. Alhamdulillah ya Allah. Walaupun 3 biji, yang penting berkah lah. Puasa bisa nyampe maghrib. Alhamdulillah. Apa? Malah gua lagi yang disuruh beli gorengan. Puguan gua lagi kagak gablek duit. Suek bener tuh, Jopi. Apek dah, gimana ya? Nah, siapa noh bocah noh? Romanya lagi nempel gorengan noh. Nah, boleh nih. Gua rambet ah. Walaupun 3 potong gorengan, yang penting kita harus mensyukuri apa yang Allah berikan. Yang penting berkah bulan Ramadan ini. Woi mas, waduh, priwe. Gorengan aku 3 biji, gua ntar buka itu mas, aduh. Aduh, loh. Ih, mana orang mirip si Jopi. Dedemit kali mah. Set mirip bener sama Jopi. Ih, lari gua. Ah. Lama banget suruh beli gorengan segitu juga, si bonge. Gila. Ampun dah. Set, yang tadi itu mah. Ih. Dikit. Woi, lu kemana, eh? Gorengan lu, woi. Ih, takut takut bocah pada pucat tuh, noh. Ih, kan dia tahu nama gua. Wah, si Jopi udah mah bukan tadi. Masa tahu nama gua? Hah. Lu lari ngamu, buset gua dah. Kayak orang kumpul setan lu. Lu tadi nggak kemana-mana kan? Kemana orang sini baik? Yaudah, taruh di bawah. Dikit amat kek belinya. Lagi laku, Job. Lagi laku. Iya, banyak orang pada beli, pun orang pada bukber, buka puasa. Ih, si Jono ono lari. Yang tadi tuh mah. Ngapa lu takut sama dia? Udah lalu, Job. John, Jono sini. Mas, gorengan aku. Waduh, waduh. Udah Mas Jopi. Aku beli gorengan. Diambil sama temennya Mas Jopi. Oh, sama dia. Cuma 3 buat terbuka Mas Jopi. Waduh. Iya, temennya Mas Jopi. Bener nggak? Iya, Job. Ya kalau buat Mas Jopi sih nggak apa-apa. Emang Mas Jopi nggak puasa? Puasa? Ya udah, nggak perlu ikhlas. Tapi jangan begitu caranya. Bulan puasa kok. Bilang orang main bilang aja. Bagaimana sih, Nge? Ya gua mah kagak tahu, Job. Emang lu kawan orang mau jujur kalau kagak punya duit sama gua. Ya lah, lu mah Job, udah lu nggak usah dipermasalahin. Saudara gua itu si Jono, Nge, itu, Nge. Saudara lu? Saudara gua di Surabaya si Jono. Pantesan mirip, Job. Dia pinang di belah kampak ya? Iya, gua kirain bapak lu Setan selingkuh lu, di Nge. sana. Aduh, lu mau lihat-lihat dong, Nge. Kalau maling mah, kalau mau nyabet mah. Lihat lu orangnya siapa, mukanya bagaimana. Tadi mah gua ngerabet kagak ngeliat muka, Jop, pas gua liat berbalik ke belakang. Set, gua kata lu kali. Kayak medi ya lu gitu Iya. ya goblok. Tolong. Udah nih, makannya nih Udah lu. lalu. Puasa lu batal nih. Udah, gua masuk sama lu. Batal, Jop, makan gorengan ini. Berubah nih kampung. Belum salah udah, belum salah. Kayak Bang Yopi kemarin nggak puasa. Saya ngeliat di dapur gua makan lagi makan. Tahu. Ya, Lagian lama banget aki-aki jalannya. Ini lodong. Lebaran baru mau ke pasar loh, lebaran ya. Mabok lu, Jaro.